Kaixo, gu kolorekin ikeko esperimentuk eta gehat animiten naiz. Mila izan. Ni Jonitz. Ba, hemen ikustik ezen bezala esperimentu ikeko behi esnea, belarruketa garbitzekoa bezala olakoa, kolorek, likidok eta faili detergentea eta platera bat. Lehenengo dena da esnea platera erabaka. All I need. This ain't love, it's clear. Gero, ikikeo kolorek. Why am I so emotional? No, it's not a good look and some self-control. Gero beste kolore bat. Hiru kolore bota berri. But you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. Eta orain azkeneko beste bat. It's clear to see, but darling, stay with me. Eta pixkan askoz. Orain, detergentea faili. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. Oantxe. Eta oantzea, belarrez eta garbitzekoa sartu. Eta zer pasakoa? Hemen sartuko honen, pixkatik egizak altxako honen, rungingo. Ikusi zure? Bai. Eta zeatik gertatzea, hoi? Sartu dira, pixka lastu. Zeatik gertatzea? Ba, faili dakelako gauz bat, detergentek dakea gauz bat, sartzenen dakela indar bat, pixkan atatzen hastezanen, esplotatu bezala ikena, eta koloreago laikena. Dena nazio, bai. Oso ondo. Txalo bero bat? Bera. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're